Nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los hais rau ib tsoom txiv tsev tag nrho sawv daws txhua tus yom. Qhov no kuv kuj tsis yog hais tias yuav hais rau ib tug twg, tiam sis mas txawm yog kuv ho hais raug rau leej twg lawm los ho thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Peb muaj ib txhia txiv tsev yeej zoo zoo thiab siab ntev ntev kawg lawm, tiam sis mas kuj ho tseem tshuav ib txhia txiv tsev uas tseem muaj lub siab luv luv. Yog li ntawd kuv qhov lus hnub no kuv yuav los hais rau ib tsoom txiv tsev hais tias, yog koj qhia koj tus poj niam koj yuav tsum ua tib zoo ua siab ntev qhia nws, thiaj li tsis ua rau nws chim thiab tsis ua rau nws npau taws. Thaum nws kawm los yog nws ua dab tsi nws thiaj li yuav ua tau, thiab nws thiaj li yuav cim tau coj los siv nyob rau hauv neb lub cuab lub yig yom. Yog li ntawd thov caw peb sawv daws los mloog ua ke hais tias peb cov niam tsev peb xav kom nej cov txiv tsev ua lub siab ntev qhia peb li cas. Muab piv txwv hais tias, yog koj qhia koj tus poj niam tsav tsheb no na yom, koj zaum ntawm ib sab koj tsis txhob nthe nthe nws, koj tsis txhob cem cem nws, ua tib zoo qhia hais tias koj yuav tsum nkag lej li no, koj tsuj npej li no, koj tig lub kauj mus sab laug ces nws thiaj mus sab laug, koj tig lub kauj mus sab xis ces nws yuav lem mus rau sab xis. Koj yuav tsum ua tib zoo qhia rau nws, nws thiaj li yuav tsis npau taws, txhob nthe nthe, nws thiaj li yuav tsis tsav tsheb poob qab ke. Muaj ib txhia txiv tsev mas tus poj niam tsuj npej heev lawm los kuj cem ib zaug hais tias kom txhob tsuj tsuj npej tsam npej tag lawm, ho tsuj qhaj heev los ho cem hais tias txhob tsuj tsuj tsam ib pliag ces qhaj yaig lawm thiab. Ho ib nyuag vias mus tsis tshua ncaij kev me ntsis los txawm sis nthe kiag hais tias twb yuav poob qab ke lawm, twb tsis hais tias mam mam hais rau yus tus poj niam hais tias koj niam ua zoo saib yuav poob qab ke lawm os. Ua li cas los cem ua li cas los nthe ces ua rau tus poj niam xav xom dhau nws cia li kawm tsis tau lawm. Yog li ntawd ua tib zoo qhia ua tib zoo hais thiaj tsis xiam a loos thiaj tsis xiam xab mas thib thiaj li kawm tau, thiab thiaj li yuav tsav tau tsheb. Peb cov niam tsev mas muaj ib txhia cim xeeb kuj zoo zoo tiam sis muaj ib txhia cim xeeb kuj tsis tshua zoo lawm yom. Yog li ntawd thaum yus tus txiv yog nws qhia ub qhia no rau yus, nws qhia li ib ob lwm xwb yus cim tsis tau ces nws twb npau taws vog ho cem dub nciab niag poj niam ruam li ub li no los yog hais tias nws cem hais tias ua cas yuav ruam ua luaj li twb qhia npaum no zaus lawm tseem tsis tau thiab. Yog koj siv koj cov lus li no rau koj tus poj niam ces haj yam yuav ua rau nws kawm tsis tau. Ua mus ua los ob peb zaug ces nws npau taws lawm thiab ces nws haj yam yuav kawm tsis tau ntxiv. Yog li ntawd thaum koj qhia koj tus poj niam, tsis hais yog ua zaub mov noj, koj ua tib zoo qhia hais tias kom nws ua li no, nws rau yam no yam tod rau thiaj li qab. Ho tsis tag li ntawd los peb cov niam tsev muaj ib txhia ncauj kuj sai sai thiab, pheej nyiam nyiam taug xaiv rau ub rau no, ces kuj ua rau cov txiv tsev tsis tshua nyiam thiab. Tiam sis yog thaum koj paub hais tias koj tus poj niam ua tej yam uas koj tsis nyiam lawm, koj yuav tsum ua tib zoo qhia rau nws hais tias, o koj niam, koj ua li no tsis yog, thiab tsis txhob ncauj ntau ntau tsam ib pliag ces muaj plaub muaj ntug. Ua tib zoo hais zoo zoo qhia rau nws, nws thiaj li nkag siab. Tsis yog hais tias cem li cem. Ho tsis tag li ntawd los thaum koj qhia ib yam dab tsi rau nws, muab piv txwv li hais tias koj qhia ntawv los puas yog koj qhia kom nws txawj laij lej txawj laij tej npas xis tej no na yom. Ua tib zoo qhia, qhia ob peb lwm los yuav tau ua siab ntev qhia. Tsis txhob cem koj tus poj niam hais tias ua cas yuav ruam ua luaj, cas yuav nkag siab nyuaj ua luaj. Cov neeg tsis muaj kas xwv xam mas qhia dab tsi mas yeej qhia nyuaj. Yog ib tug neeg nws qhia yus ib yam dab tsi nws pheej cem cem yus, pheej nthe nthe yus ces ua rau yus haj yam cim tsis tau. Qhov yus kawm yus cim tsis tau yus twb chim chim siab lawm, nws tseem cem yus ntxiv thiab txuam rau qhov yus npau taws nrog ces yus haj yam yuav kawm tsis tau. Mas nej cov txiv tsev yog nej qhia peb, nej yuav tsum tau qhia ib yam li puag thaum tseem ua hluas nkauj hluas nraug nyob. Puag thaum ntawd nej qhia ub qhia no nej yeej ua tib zoo qhia, ua siab ntev ntev qhia, txawm qhia 10 lwm 100 lwm los nej yeej qhia. Mas xav kom zeg no txawm yog sib yuav los ua txij ua nkawm lawm los nej qhia nej yuav tsum ua tib zoo qhia thiab. Tsis yog hais tias qhia yus tus poj niam mas nthe li nthe cem li cem, tiam sis mus qhia hluas nkauj tom tej mas ua siab ntev ntev qhia zoo li zoo, qhia tsawg lwm los nej twb qhia, nej twb tsis cem thiab tsis npau taws rau lawv li. Muaj tej tug hluas nkauj tseem ruam thiab cim xeeb twb tsis zoo npaum koj tus poj niam los, koj mus tham nws, koj nyiam nyiam nws ces koj niam ua tib zoo qhia nws ua ub ua no. Ua tsis tau, cim tsis tau los koj mas niam maj mam ua tib zoo qhia, hais zoo zoo xwb. Qhia pes tsawg lwm los koj yeej ua thaj tsis npau taws thiab tsis cem nws li. Yog li ntawd xav kom koj los qhia koj tus poj niam hauv tsev, koj yuav tsum ua tib zoo qhia ib yam li koj mus qhia koj tus hluas nkauj tom tej thiab. Txhob cem cem koj tus poj niam lawm. Yog koj cem cem nws, koj tsis ua tib zoo qhia ces txawm muaj tej yam nws tsis paub los nws cia li tsis xav nug koj lawm, vim nws paub hais tias yog nws nug koj ces koj yuav cem nws xwb. Muaj tej yam yog koj qhia nws ib lwm ob lwm lawm nws cim tsis tau nws rov nug koj los txhob npau taws rau nws, ua siab ntev, ua tib zoo rov qab qhia rau nws dua. Txhob hais rau nws hais tias ua cas twb qhia ntau zaus lawm tseem tsis paub thiab ces yuav ruam ua luaj. Ua li no txawm yog koj yog kuv yog leej twg los yeej tsis xum nug yeej tsis xum paub. Yog li ntawd txij li no mus peb cov txiv tsev nej qhia dab tsi rau nej cov niam tsev nej yuav tsum tau ua siab zoo ua siab ntev qhia nws kom nws nkag siab, nws thiaj li yuav kawm tau cim tau los siv nyob rau hauv nej lub neej. Nco ntsoov hais tias thaum nws tseem ua hluas nkauj nyob koj mus tham nws koj twb tsis cem nws ruam, koj twb tsis cem nws hais tias nws tsis muaj kas xwm xas. Yog hais tias nws yog ib tug neeg kawm txawj kawm ntse kawm siab, koj sim xav seb nws ho puas yuav tham koj, nws puas yuav koj. Nws yeej mus xaiv tus muaj kev txawj ntse, tus kawm siab siab kom phim phim nws lawm xwb thiab. Thaum ntawd koj yeej txaus koj siab xaiv nws los ua koj tus poj niam lawm. Yog li ntawd kev txij kev nkawm Vajtswv yeej tso kom tus txiv yuav tsum ntse dua tus niam thiaj li yuav khwv tau los noj nyob rau hauv lub cuab lub yig. Yog koj tus poj niam ntse tshaj koj ces nws yuav tsis hwm koj ces nej lub neej yuav tsis zoo. Yog li ntawd koj yuav tsum hwm nws thiab. Muaj tej yam nws tsis paub tsis nkag siab los koj yuav tsum ua zoo qhia. Ho muaj tej yam uas koj ho tsis paub los nws yuav tsum tau ua zoo qhia rau koj ib yam nkaus thiab. Kuv qhov lus cov txiv tsev yuav tsum ua tib zoo qhia cov niam tsev los xaus li no xwb. Ua tsaug rau nej lub sij hawm uas pab los mloog kuv qhov lus no thiab. Peb mam li sib ntsib dua.